Malawi Brief. A consultant komanso a Napoleon Dzombe akupitirira kuyankha mafunso amene akuchokera kwa mamembala a komiti imene yakhazikitsidwa kuti adziwe choona chenicheni chimene chikuchedwetsa ntchito yoyamba kukonza fertilizer kampani imeneyi ya Napoleon Dzombe. Dr. mutiyankhirakonso mafunso otsalira aja kenako zatenga mafunso omaliza kuti timalizitse. Mwafana ndi funso loyamba nukhulupirira investor amakhala ni capital imene amembekeza kuti ikukwanira kupanga zimene aluganizazo. Ndetso pano mafizi ena akamabwera ndoti amatenga capital ija kuti investor alephere kumalizitsa ntchito ija chifukwa ndalama zapitawo. So zimene nikadaona ine wakakhala kuti tikufuna ma investors ayigwire ntchito kunali walola ma investors kuti tithandizane nawo koyambirira chifukwa ntchito iji ikakhazikika ndoti ndiye imene zipereka misonkho yopitirira ndalama imene lofuna yoyambirira ifo yoyambirira iti mati seed money. Nditsi pano seed money ija kuti consultant vayekha ali mafizi yake ndoti awaso waboma amene ali meba ndoti ali mafizi yawo ndoti kachoka pamenepa ndoti paliso mabunga mbirimbiri amene amafuna mafizi ndithu koma ntchito iji sadayambike. Ndetso pano momoti tikadati mwabweretsa maganizo abwino tiyeni tithandizaneni ntchitoyi. Ndetso pano ntchito iji yoyenda ndoti sano mafizi aja nomalanda ndoti mafizi aja akuzolandidwa for life chifukwa ntchito iji yoyenda. Koma tsano ngati ilandidwa ku seed money ndoti sano mepo pamene bena pamayita ngati kuti sitipaona kuti pamathandiza kuti munthu woyamba kumene fo munthu akamayamba sikuti amakhala ndalama zokwanira koma mangokhala nayo ndalama mwina yoti ayambire ntchitoyo. Ndiye tsopano funso lachiwiri limene linafunsidwa linali loti mmene tidayambira ntchitoyo. Poyamba tidakhala nawo maganizo ndoti tidaoda mashini ndiye mashini aja atabwera ndoti adabwera malole yopitirira 18. Tsono adabwera malole 18 ndoti warehouse yoti nkusungiramo ife tilibe. Tsono peza tilibe tipanga bwanji. Ndiye tsopano ono wake wakuja odatipatsanso madeti yonera kuti yoyambira deti yakuti fika tsiku lakuti masiku amene atakupatsani yoti ikhoza iti store koma nkwadzapita madeti awo ndoti mwene udzapereka extra charge kuti odzabwere iwo. Ndiye chifukwa yake poyamba daona kuti mpofunika kuti chifukwa yoti tilibe posungira pofunika choyambira mashini owazike okazika tiche cover kuti anganyowe ni mvula ncholinga chofuna kusamala mashiniwo. Ndiye tsopano mitengo ya fertilizer ya chofuna chathu kwenekwene nchonena kuti upita mmidzi vanthu panopo lusuwanga khale sopo komanso mofanana nimene zili panopa chakudya chavuta kale. So malo mwake ngati mitengo ilipo imene ilipo iyi ndoti yembekeze kuti chaka chamawa kukhala njala yoopsa chifukwa anthu sogula fertilizer. So chifukwa chimenecho chifukwa yake naona kuti ngati tidapanga fertilizer ndoti tikhozuona production cost. Ndiye production cost ija ndiye imene ikhozotiuza mtengo umene tikhozowauza wanthu. Koma maganizo athu nthawi zonse timagwira ntchito zachifundo kota kuti nakhali nigwira ntchito since 2001 kufika na lero sikuti ndimafuna malipiro koma ndimathandiza wanthu. Koma anthu popeza nakhali niwathandiza zimene zathandiza kuti productivity ya wanthu itsike. Tsono kuti itsike ndiye kuti sipano kwabwino kuti tiwapatse zosowa zawo kuti anthu aja opitilire kugwira ntchito mwamphamvu kuti yothandiza kukweza Malawi mabanja yawo komanso boma lizipezapo misonkho. Ndiye distribution ya katunduyo ponesa kuti pakali panopa pali makampani angapo amene adanchita kale apology amene sipano yazizira chifukwa cha mayankho yakuboma amene ali maboma yonse Malawi muno amene amafuna kuti
azita distribute fertilizer kuti afike kwa anthu onse kotero kuti makampaniwo they have expressed interest kuti akhoza kugawa kapena kuti kugulitsa dziko lonse koma tsopano peza zikuchedwa ndiye nangopanga njira ina yachidule imene nangofunsa tsano anthu akumudzi kwathu kuti inu tiye tibweretse ndalama pamodzi tikabweretsa ndalama pamodzi ndikuti tiwode kwamoda anthuwo kuti tikatero mukhoza kugula pa mitengo yotsikirapo siyana ndi imene ililipo ndiye pakali panopa paonesa kuti wamudzi wathu okha tiwoda pamene anthu othandizika koma kwinako zitengera boma imene lizionere kumbali ya deralo mtapitako ngati akhuzunena popeza munthu amakhani ndani koma anthu akwathu akhala ali behind me nthawi zonse kotero kuti sabata yatha yapitayi basi nayitanitsa anthu apakwathuwa kuti chimene chingakhalepo tiye tingosonkhanitsa ndalama popeza zikuchedwa tingoyitanitsa pa volume yayikulu kuti zikatero mwina mukhaleko ndi chakudya kotero kuti kwathuko anthu adazilandira kwa basi kuti mwina within 2 weeks tikhala titawodetsa kuchokera kumene mapanga fertilizer kuti ukangugulako tiyaite distribute kaderako tikadadikirira izizi zikomo kwambiri titengeko supplementary question, then the co-chairs will come in and akakaka komaliza utenga mafunso chifukwa takhalitsa ndemwina ma supplementary questions iwo ndiambire Mwanza Central kenako Mzimba North East Nsanje Central ndimalizira ndi Kasungu Central, then the co-chairs will come in. Thank you. Chair, thank you very much. Dr. Dzombe, ndakumvetserani bwino kwambiri and mukuoneka ndithu kuti muli frustrated. For the sake of this country, kuti tikonze zinthu. Pambali pa fee ya 10 million. Alipo wina anachita demand ndalama kwa inu. Kuti ndipatseniko ndalama kuti izi ziyende mwansanga. Kuti mwina zikhoza kukhala zina zimene zakupangani frustrate kwambiri. Ifa mukamba za seed money, investment ya fertilizer ndi investment yayikulu kwambiri. And kuti igwedere obviously ndalama zake zaine kukhala kuti sizingakhale zochepa. Alipo wina amene mwina amabwera kuseriko kumakupatsani pressure kuti mumpatse ndalama kuti project iteke ziko. Chilungamo chake nchoti palibe munthu aliyense amene adabwerapo kwathu nanena kuti izi ziyende mutipatsa ndalama zakuti. Koma madirays amene alupangikawo ndiye amene alupangitsa kuti mubwezako mawu pang'ono ya popeza zinthu zochedwa ndiye chifukwa chochedwa nthawi zonse pamene munthu uluyamba umakhala ni moro ndithu koma nthawi ikamapita umapita kazizira kotero kuti chifukwa cha procedures zimene zotsatidwa vanthu ambiri poyamba anthu ngakhale mabanki anabwera yonse kunena kuti ndalama ife tinazo zoti ntchito imeneyi itheke. Ndithu pano ukamva pa wireless pa social media ndithu ano aliyense aluchokako kuti tsono mulumake ndikhulupiranisa zinthu zisizenezene pachifukwa chimenecho chifukwa chake neso mphamvu zopita kachepa ifo sinanga amene afuna kutithandiza agwetsedwe ulesi kuonjezerapo panopa panali kampani zina zimene zinadzipereka zakunja zimene maganiza kuti maloma tiliyo kutsogolo kuno akhoza matipatsa nkumadzalipira ndalama pambuyo
ntchito itakhazikika. Koma tsopano madeti amene timagwirizana nawo nizochitika aliona ngati kuti silili serious. Tsono peza liona kuti silili ngati silili serious, ndiye tsano zimenezo zipita ka tigwetsulesi kuti tsono mulungu wake watigona nini wake nyumba. Ndiye tsopano ngati nini wake nyumba akuti bwanja apa momoti ife ngati Malawi tonse tikadana kuti tithandizane ma issues amene awireseto cholinga kuti ntchito iyambike kuti anthu athandizike. Koma instead yotenga zapeso ngati personal kuti angayapa zinthu zini zatosefe fertilizer akakhalapo ndoti magogo athu okwathu ena onse amene dasiya kumudzi ndi thandizo lawo. So now kokha kuti lolephera kugula machine ni zina zinali njira ina, koma tsano popeza ma issues ali kubomako ndi chifukwa ene kuti ayi imene boma likozere ife tingutsata zomwezo. Mzimba Northeast. Thank you very much, Chair. A consultant nakamba nkani, sorry, I've got a terrible cold. Nkani ya ma title deed kuti aibwerensa kawiri. Kodi inyo manena kuti mwapangapo ma project ena angapo 4 or 5. Title deed, is it a must or is something that mungate kugwirizana nawo kuti with time munthu apanga process title deed ikapangiwa host factory ikugwira ntchito? Chifuna kasaba mwanena kuti chicha achibwerenzanso ngati chimene chukhanga ndichibwerera mbuyo nkhani ya title deed. So manena kuti simunathe kuwapanga kwafotokozera kuti ndi chinthu choti mwina kapena sikudzoti ma requirements a MEPA ndiwotani pa nkhani ya title deed. In terms of it being available, but is it not something that can be discussed or waived? But at least mwina factory ikuyenda whilst process ya mapepa ya title deed akupangidwa. Nsanje Central. Thank you, co-chairs. Mafuna ndifuse Dr. Dzombe. Poyamba chair mndulole kuti naneso ndathokoze kwambiri kuti ni Malawi mmodzi amene mmapanga inspire Amalawi ena kuti ndalama zanu mmazipanga invest Malawi mnomo. Pachifukwa chimenecho ambiri amayamika kuti tili ni munthu amene akukonda dziko lake. Koma funso langa lakuti mina yankhulira nzanga kuti mwakhala mukupanga invest kumbuyo konseku. And kumbuyo konseku ndikuti kuti mwakhala mukupangidwa charge ma fees amene mwakhala mukulipira. Koma papa mukuoneka kuti muli okhumudwa. Then mafuna ndifunse kuti kodi kumbuyoku palibepo nthawi imene munakumanapo ndi akuluakulu aboma kwafotokozera kuti mwina tatiganizirani ngati ma local investors mafizi ngati awawa mwina mwachose munamba mwafotokozerapo wina aliyese kandi PS kandi director kandi andale kuti tidziwe kuti kodi mutafotokozera na chitabu chani ngati sana chilipo chilichonse mutifotokozera. Koma funso langu lomaliza co-chairs mafuna ndidziwe kuti kodi koyambirira kuno muliso ndi ma investors ena amene mwagwirizana nawo amene mukuyenda nawo limodzi kapena ndi okhawa amene mwakambirana nawo kuti mwina mukati mukamba production akhoza kupasani katundu pa ngongole koma panopa investment mwapanga kale mwina pali ena amene anakugwirani dzanja kuti mukhalire limodzi mwina mukhoza kutifotokozerako ziko. Nde muyankhiretu consultant pabwera funso limene labwera kwa inu komanso Dzombe pabwera funso limene labwera kwa inuyo nde mutiyankha mafunso awiri amenewo. Ziko pada mchea na tiwa title deed kai pamalo bwe kai title deed zimezo sisi nazote kwenikweni ma project ambuyo mu kama kha munati machitika mwayi kuti title deed ilipo kale ndiye timapereka. Koma pakhala ma project ena kuti muna proof yoti mawu anagulidwa pana asainira muna mfumu anasainira tiya anasainira imakhala ngati basis law patali para agreement yoti mawu agulidwa ndiye kapena mawu agulisidwa. Koma kuti tine kuti ndi mandatory mwina ndikhawo okhawo osatsimizana kuti ndikhoka mandatory ifuna kuti ma project ena mbuyomu timatumiza land acquisition agreement imene ogulisa ndogula ayika imapanga suffice. Koma pena ndona ngati maulendo uno
kupanga insist pazikhala title deed ndiye mwina opanga review mwina the emphasizing on that koma ma terms of reference simakhala kuone kuti achipangidwa specify kuti mutipasa title deed ayakhuzina mala yawo kuti chani zinakhuzunena kumaifa pa title deed sinaonepo kuti that has been highlighted ndithu kwambiri. Chabwino mwachidule you have not known it to be mandatory. So mwina mu ntchito zina zomwe mwagwirako kungogwirisa ntchito makalata ongovomerezana pakati pa mafumu okuti agulisana malo mutitumizireko ku secretariat mwina examples za ma projects ena amene munapanga amene simunagwirise ntchito ma title deed koma ntchitoyo inayenda ndithu opanda ma title deed. So if you've got mu history mwanu kuti munapangako titumizireni zinthuzo tingakonde kuti mutatitumizira mwansanga ku secretariat kuti tikhale ndi reference. Zikomo kwambiri Bwana Dzombe, ndi nthawi yoti muyankhe funso la knowledge. Palibe amene ndamfotokozerapo kuti mafiziwa mtalichotsera komabe pali zinthu ziwiri zina za personal nimalipira misonkho iliyonse imene amaniuza koma tsopano apa I was looking at ni vuto limene anthu akumidzi olukumana nalo ndiye tsopano ine nufuna kupeza solution yothandiza anthu akumidziwo. Ndiye tsopano why should I be paying mafizi yoti nithandize anthu akumidzi kuti ochoke mmavuto? Why can't the government help to contribute kuti popeza anthu doludusa mmavuto awo munthu amene linthandize? So zimenezo ndi zimene zinanikhudza kwambiri koma mafizi ena amene amaniuza asinanga zimakhala zinthu zakunyumba kwanga. Tsono zikakhala zinthu zakunyumba kwanga nimadziwa kuti izizi nzaine ni wakunyumba kwanga zimene zili bwino koma izizi ni zinthu zimene nimaona kuti if we need to develop the backbone of our economy ni ulimi. Tsono ulimiyo ma challenge yake na amenewa ndipo ine nakhala nili mulimi kuyambira 2000 kuyambira 1979 kufika na panopa nakhala nichita ntchito ya ulimi. Ndiye kwa ine niona kuti popanda fertilizer ulimi walephera. So nchifukwa chake naona kuti iwe ufuna kupeza solution yoti anthu athandizike. Ndiye tsopano tizipereka mafizi ndiye maliona kuti nkhopilia iboma li serious koma serious kwenekwene. Zikomo kwambiri. Ndiye kumbali ya nafunside kuti wadi pali ma investors ena amene akuthandizira kuti ntchito iyende. Of course nili ngongoleza mbiri mumabanki kotero kuti ngongolezo ni ndalama zimene zanithandiza kuti ntchito iyambike kufika kumene idafika koma anthu otaona effort imene ninapanga pamene sipano lubwera kuti tikhoza kuthandiza kuti ntchito izipita patsogolo. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi mafunso ena omwe titasunga kale kuti makocheyas amalizitse abwerapo